Mi nombre es Carla Esther Vázquez Nieto, estudiante de la carrera de Enfermería perteneciente a la Universidad Estatal de Milagro, cursando el segundo nivel. En este video vamos a estar hablando sobre la auscultación cardiovascular y respiratoria, teniendo en cuenta de que este procedimiento se realiza en un lugar tranquilo y silencioso para así tener una mejor audición. También tener presente de que el paciente retire de su prenda para poder escuchar mejor. El primer foco a auscultar es el foco aórtico, el cual se lo encuentra en el segundo espacio intercostal, borde derecho del esternón. El siguiente foco a auscultar es el foco pulmonar, el cual se va a encontrar en el segundo espacio intercostal, en el borde izquierdo del esternón. El siguiente foco es el tricúspido, el cual se ubica en la base de la apéndice sifoides. El siguiente es el foco mitral, el cual se va a ubicar entre el cuarto o quinto espacio intercostal del borde izquierdo, media clavícula. También es frecuente encontrar este foco auscultatorio absortivo de Erbe, el cual se ubica entre el tercer espacio intercostal en el borde izquierdo. Para la auscultación pulmonar hay que tener en cuenta el no auscultar encima de la escápula. Para eso vamos a decirle al paciente de que cruce sus brazos encima de los hombros para poderla diferenciar. La primera zona a auscultar es la zona superior izquierda. La segunda zona es la zona superior derecha. Pidiéndole al paciente de que inhale y exhale, inhale, exhale, inhale, para así comparar ambos sonidos. La siguiente zona es la zona izquierda intermedia. Inhale, exhale, inhale, exhale. La siguiente zona es la zona intermedia derecha. Es como que rodeando la escápula. Inhale, exhale. Uno también de los métodos es decirle al paciente que pronuncie el número 33. Para así tener una mejor auscultación. Inhale, exhale. La siguiente zona es la zona inferior izquierda. Inhale, exhale, inhale, exhale. La siguiente zona es la zona inferior derecha. Inhale, exhale. También tener en cuenta el no auscultar encima de la columna vertebral. Inhale, exhale. La siguiente es la zona axilar izquierda. Inhale, exhale, inhale, exhale. La siguiente es la zona axilar derecha. Inhale, exhale, inhale, exhale. Esto de la auscultación es uno de los procedimientos del examen físico, que es un método científico clínico que se realiza a los pacientes para determinar alguna anomalía en su cuerpo y reconocer los sonidos corporales. Gracias. A continuación estaremos hablando sobre los tipos de pulso. El primer pulso a auscultar es el temporal, el cual se palpita por delante de la oreja. El siguiente es el pulso carótido, el cual se va a ubicar por debajo de la mandíbula y se siente en ambos lados. El próximo es el pulso axilar, el cual vamos a explorar la arteria axilar por detrás del borde posterior del músculo pectoral mayor. El próximo pulso es el braquial. Se palpa en el hueco del codo
en la cara interior del bicho. El siguiente pulso es el cubital. Se palpa la parte externa de la muñeca. El siguiente pulso es el radial. Se palpa la parte interna de la muñeca por debajo del pulgar. El siguiente es el pulso femoral, el cual se va a palpar la parte inferior del ligamento inguinal. El siguiente es el popliteo, el cual se palpa la parte medial de la rodilla o en prono. El siguiente es el pulso tibial posterior. Se palpa la arteria tibial a nivel de la zona posterior del magleo. El siguiente es el pulso pedio, el cual se palpa entre los tendones de los dedos, entre el primero y segundo dedo del pie. Esto sería todo sobre los pulsos. Gracias.